Bien-aimés dans le Seigneur, Église des Saints au Congo, Assemblée des Saints de Kinshasa organise un grand événement évangélique du 2 au 9 janvier 2022 avec comme thème le bruit du vent. Orateur apôtre Didier Lomponda, du lundi au samedi de 16h à 19h30 et le dimanche de 7h à 12h30. Une seule adresse, Assemblée des Saints de Kinshasa, 6 avenue Université, numéro 83, dans la commune de Limete, quartier agricole, comme référence à Capelade. Que le Père et le Fils vous bénissent.